Nyob zoo na, hnub no rov qab los txog tsev ces kuv coj peb mus saib nim no peb lub teeb fais fab na, los sis peb cov liaj teb na yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej sib caum kuv mus peb cov liaj teb yog zoo cas na. Ok, nyob zoo na, coj peb mus kuv mus saib peb cov liaj teb na yom. Ok, ntawm no yog peb cov liaj na. Rov qab los txog tsev ces rov qab los ua liaj teb khwv heev na cov phooj ywg na. Peb cov liaj no rau nrad tab sis lub sij hawm no ces nas los tsis los li ces peb cov liaj qhuav tag lawm li ntau lawm na yom. Es nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej nyob li cas thiab nej tej liaj puas qhuav na yom? Nej pom tias kuv peb cov liaj nram no qhuav tag tib si lawm na. Ze ob ze no los yeej qhuav tas tib si, tsuas cov pem no tsis qhuav na yom. Es lub sij hawm no ces kuv coj peb los mus saib tej roob hav tias peb Hmoob nyob toj siab peb nyob cuav cuav kawg los sis yog nyob rau pem tej laj roob siab siab tas zaj tas zog xwb na yom. Es nej tab tom ntev heev lawm kuv tsis tau los tshwm video los sis yog tsis tau muaj dab tsi rau peb ces hnub no kuv los thaij tej roob hav thiab peb cov liaj teb thiab peb lub teb chaws rau peb sawv daws tau noj tau saib xwb. Yog li nej pom kuv zaj clip video ntawm no los ho thov pab thiab yom. Es kuv yuav coj peb mus saib nim no peb lub teeb fais fab los sis yog lub teeb hluav taws xob na yom. Es yuav cas peb thiaj muaj tau hluav taws xob thiab. Ces tam sim no kuv yuav coj peb mus saib na. Tam sim no ntawm no yog ib qhov chaw uas kaw ob peb tug niag os piv na yom. Nej puas pom tias kaw ob peb tug os piv nyob rau ntawm no nws kuj tsawg tsawg leej xwb, vim tias muaj muaj liaj thiab ces cov no ces nws los laus liaj ces peb ho nws los yug tsawg tsawg thiab xwb na yom. Cov no yog ob peb tug me nyuam os, cov nws twb loj loj thiab lawm, tam sim no ces twb muaj li 1 kis lus lawm tib no thiab os. Ok, nyob zoo na, ntawm no yog lub teeb fais fab na. Lub teeb fais fab uas tam sim no peb muaj teeb leem thiab ces lub ntawm no xwb na. Hais yog li cas tam sim no teeb leem peb ces tab tom tso tsiaj nroj nrees na yom. Ces lub teeb fais fab ntawm no ces zoo li no na. Kuv tsom peb sawv daws tau saib na. Ntawm no no ces ho muab daim ntaub qhawv lawm xwb na yom. Lub teeb fais fab muab daim ntaub qhawv lawm xwb. Ntawm no tus dej tab tom los na, tus phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no nrov li ywg ces dej tab tom los. No ces yeej muaj teeb leem fais fab nws tig tuaj txog li no ces tau cov tau toj tua no nce no saud lawm. Ces peb yuav ua teeb leem fais fab ces zoo li no na. Peb nyob toj siab tsis muaj dab tsi ces peb yuav tau ua leem fais fab li no. Ua ntej tshaj plaws peb tus dej liag ces nws me me aiv li no xwb, thiab tso me ntsuj me ntsis los rau tom lub teeb fais fab no xwb na yom. Es uas peb li no na, peb tus kwj liag loj no, ho tshwj xeeb tshaj plaws los rau ntawm sab tim no yog ib pas liaj uas lawv pas liaj uas nim no qhuav tag tib si thiab kuj tsis muaj dej los ua noj ua haus lawm ces nws kuj qhuav tag tib si. Lub sij hawm no ces los rau hnub no nag ces nyuam qhuav los me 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 ntsuj me ntsis thiab lub ntuj nws tsau tsau li tas zaj tas zog xyov puas paub tias nag yuav los thiab los ho kuj tsis los thiab na yom. Nej sab tim no no ces cov tsev liaj ntawm no no ces ho qhuav tag tib si na, ho xws li cov nrhau hav no thiab los rau cov ntawm roob no ces yog kuv li thiab peb li thiab na, tab sis xws li nws yuav qhuav yuav qhuav yuav qhuav lawm thiab os. Es uas lawv tej tim tej los xws yog qhuav qhuav thiab, yog tias cov muaj zoov hauv dej los sis muaj zoov ub zoov no no mas tej zaum nws yuav tsis qhuav na yom. Tab sis tam sim no tshav ntuj tau li ib ob lub hlis no lawm ces nws yuav qhuav yuav qhuav tiag tiag li na. Yuav qhuav tiag tiag li lawm phooj ywg. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no ces tsaub pos fuaj nib, peb nyob pem toj siab ces tej roob no ces pos fuaj niab xws li lawv hais hais dab neeg tias twj kum.